Hallo gasties, ek wil namens albei kore en koorbestuure net vir elke liewe een van julle 'n gelukkige Vryheidsdag toewens. Dit is 'n voorreg om in 'n land te bly waar ons onsself vrylik kan uitdruk, veral in die vorm van kunste. Geniet die volgende video gas. I want to break free. I want to break free. I want to break free from your lies. You're so self-satisfied. I don't need you. I want to break free. You know I want to break free. I've fallen in love. I've fallen in love for the first time. This time I know it's for real. I've fallen in love. You know I've fallen in love.